Herkese merhaba. Şimdi bu videomda köklü ifadelerle ilgili soru çözümlerine devam ediyorum. Birinci sorum karekök 0,25 artı karekök 0,09 bölü karekök 0,64 işlemin sonucu kaçtır? Şimdi öncelikle köklü sayılarda nasıl işlem yapıyorduk? Kökün içindeki sayıyı bunu kesirli ifadeye çevirebilirim. Yani 25 bölü 100 olarak yazarım. 0,09'u da 9 bölü 100. Payda da 64 bölü 100 olarak yazdık. Şimdi bunları kök dışına çıkartalım sırayla. 25 dışarıya 5 diye çıkar. 5 bölü 10 artı 9 dışarıya 3 diye çıkar. 3 bölü 10. 64 de 8 diye çıktı. 100 10 diye çıkıyor. Buradan 5 3 daha 8 bölü 10 bölü 8 bölü 10'dan cevabımız ne çıkar? Sadeleşir bunlar. Cevap da 1 olarak bulunur. İkinci sorum. Kök 2 eşittir A, kök 3 eşittir B olmak üzere kök 12 ifadesinin A ve B türünden değeri nedir? Yani bunu A, B cinsinden yazacağız. Şimdi kök 12 ifadesini öncelikle şöyle de eğer aklınıza geliyorsa tabii ki 4 çarpı 3 olarak yazmak direkt yapabilirsiniz. Ama ben yine şu çarpanları ayırma yöntemini göstereyim. 12'yi 2'ye böldüm 6, 6'yı 2'ye böldüm 3, 3'ü 3'e böldüm 1. Yani 12 2 çarpı 2 yani 2'nin karesi çarpı 3 yani 4 çarpı 3. 4 dışarıya 2 diye çıkar. 2 kök 3 yani bunu kök dışına çıkardık. Şimdi A ve B türünden değerini bulacağız. Kök 2 A'ya eşitse 2 neye eşittir? Şimdi bakın kök 2 A'ya eşitse her iki tarafın parantez karesini alırım. Sadeleşir. 2'de ne olur? A kare olur. Yani ben bu 2 gördüğüm yere ne yazacağım o zaman? A kare. Kök 3 yerine ne yazacağım? B yazacağım. Dolayısıyla cevabım A kare çarpı B olarak bulunmuş oldu. Şimdi 2023 MSÜ sorusunu yazdım. Bu da güzel bir soru. Yani hemen hemen aynı tarz sorular bu kutu ve kutunun içine işlem köklü ifadeleri yazıp tam sayı bulma sorusunu birkaç defa sordular. Bu 2023 MSÜ sorusu. Şimdi kutuların içine bu köklü ifadeleri farklı olacak şekilde yani her kutuya bunlardan farklı elemanları sıralayacağız. Yani 6 tane sayıyı bu kutuların içine yerleştireceğiz. Şimdi istenen nedir? İstenen burada ABC'nin tam sayı olması. Bakın toplama, çarpma, bölme. Yani bunları kullanacağız tabii ki bu işlemleri ve cevabı ne bulacağız? Hepsini tam sayı bulmamız lazım. Şimdi burada ne yapalım? Şimdi burada bunu farklı bir kalemle yazayım. Şimdi burada şöyle yapalım. Bunları öncelikle kök dışına çıkartalım. Yani kök 8 ne demek? Şu kenara bir daha yazalım. Kök 8 4 çarpı 2'den 2 kök 2 demek. Şöyle bir daha yazıyorum 4 çarpı 2. Kök 25 ne demek? Kök 25 5 olarak dışarı çıkar. Kök 27 9 çarpı 3. Kök 27 o da 3 kök 3 olarak dışarı çıkar. Kök 32 o da 16 çarpı 2'den şöyle yazalım. 4 kök 2. Kök 36 6 demek. Kök 48 16 çarpı 3. Yani 4 kök 3 olarak dışarı çıkar. Bu da şöyle yuvarlak içine alayım ben bunları. Şöyle sayılarım bunlar. Tamam. Şimdi toplama, çarpma ve bölme yapacağım. Şimdi bakın öncelikle bence bölmeden gidelim. Şimdi hangilerini bölersek tam sayı gelir. Bakın şimdi. Bu arada şöyle yapacağız. Yani aynı köklü ifadeleri kullanarak. Mesela burada kök 2 varsa buradaki kök 2'yi ikili ikili kullanacağım. Burada bölme yaparsak ne olur? 4 kök 2 kök 2'ye bölünür. Yani ben şuraya 4 kök 2 buraya 2 kök 2 yazarsam kök 2'ler sadeleşir. Hatta şöyle alt alta da göstereyim. Yani kök 2'ler sadeleşti. 4'ü 2'ye böldük. Cevap ne oldu? 2. Yani C'yi bulmuş oldum. C 2'ymiş. Şimdi çarpma yine köklü ifadeyi kullanalım. Bu ikisini kullanalım. Yani 4 kök 3 ile neyi çarpacağız? 3 kök 3'ü. Ne yapıyorduk? Şöyle kenara bir daha çarparak yazayım ben bunları. Kökle kökü çarpıyorum. Yani kök 3 ile kök 3 kök 9 dışarı 3 olarak çıkıyor. 4 ile de 3'ü çarpıyorum 12. Bunlar tabii çarpım durumunda. Buradan da cevabım 36 geldi. Bunu da bulduk. Geriye ne kaldı? 6 ile 5. Onu da toplayacağım o zaman. Buradan da cevap ne gelir? 11. Şimdi alt alta toplayalım bunları. 6 1 7 2 9 3 1 4. Yani cevabı ne bulmuş oldum? 49 bulmuş olduk.
Şimdi bu soruda da köklü ifadelerde iç içe köklerde ne yapıyorduk? İç içe kökler olduğu zaman kökün derecelerini çarparak tek bir kök içinde yazıyoruz. Yani sırayla bu 2 demekti. Bunu anlatmıştım. 2 kere 3 6, 6 kere 2 12. Yani şöyle yazabilirsiniz bunu. Bunu tabii biraz daha sadeleştirelim. 8'i 2 üzeri 3 olarak yazabilirim. Kökün derecesi ve üssü ifade ikisini aynı sayıya bölebilirim. 3'ü 3'e böldüm 1, 12'yi 3'e böldüm 4. Yani ben bunu 1 yazmaya gerek yok. Bu şekilde en sade haliyle bırakabiliriz. Bunu köklü sayılarda tahmin yürütme, yani olabilir, hangi değer olabilir tarzı sorular çok fazla var. O yüzden yazdım. Şimdi burada şöyle bir soru düzenledim. 2 tane kalem var. Şekil 1 ve şekil 2'de. Şekil 1'deki kalemin uzunluğu 5 kök 2. Bakın burası 5 kök 2. Küçük kalemin yani şekil 2'deki kalemin uzunluğu da şöyle yapalım. Şekil 2'deki kalemin uzunluğu da şekil 1'deki kalemden 1 santim küçük. Yani 5 kök 2 eksi 1. Soru şu. Bu küçük kalemin uzunluğu aşağıdaki değerlerden hangisi olabilir? Şimdi bakın, öncelikle bunun hangi sayıya yakın olduğunu bulalım. Şimdi ben 5'i içeriye atsam 50 olarak girer. 25 olarak. 2 de burada var. Yani 25 çarpı 2'den karekök 50 yapar. Yani karekök 50 karekök 49'a yakın. Yani 7'ye yakın bir sayı bu. Ama 7 değil. 7'den bir tık büyük bir sayı. 49 olsaydı 7 olacaktı. Yani 7.1 gibi bir şey düşünebilirim. 1 çıkardım. Buradan da ne gelir? 6.1 gibi bir değer. Yani aşağı yukarı gelebilir. Böyle tahmin yürüterek şimdi buna göre 6.1 yaklaşık. Buna göre şıklardan hangisi olabilir? Bu şekil 2'deki kalemin uzunluğu. Şimdi ben bu 2'yi içeriye 4 olarak atarsam bu karekök 8. Bu da zaten 3'e yakın bir sayı. Dolayısıyla bu olmaz. Bizim bulacağımız sayının 6'dan biraz büyük olması gerekiyor. Karekök 37 evet olabilir. Çünkü karekök 36 6 demektir. Dolayısıyla karekök 37 olabilir. 3'ü içeriye 9 olarak atarsam karekök 18. Bu da 25'e ya da 16'dan büyük düşünelim. Karekök 16 4 nokta küsürlü bir sayı olacak. Dolayısıyla bu da olamaz. O zaman hangisi olabilir? Yalnız 2 olabilir. Bu soruları da bu şekilde çözebilirsiniz. Yani kökün içine atıp değeri aşağı yukarı o sayının nerelerde olduğunu tahmin edip bu şekilde çözülebilir. Son sorum. Bunu da negatif sayıları nasıl yapıyorduk? Bundan dolayı yazdım. Şimdi öncelikle burada bir sadeleştirme var ama şunu söyleyelim. Kökün derecesi tekse kökün içindeki sayı herhangi bir reel sayı olabilir. Yani negatif de olabilir. Şimdi burada sadeleştirme yapabilirim. 9 ile 3'ü sadeleştirdim. Ya da bunu şöyle de yazabilirim. Eksi 2 üzeri 9 bölü 3. Önce buradaki sayıyı yazıyorduk hatırlarsanız. Ya da direkt sadeleştirdiğim an zaten kökte kalkmış oluyor. Burası 3 yapıyor. Ya da tekrar göstereyim. Bunu şöyle yazabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde bununla bunu sadeleştiririm. Yani 3 üzeri 4 bölü 2'den burası 3 üzeri 2 yapar. Yani kaç etti burası? Eksi 8, burası 9. Eksi 64 de eksi 4'ün küpü. Yine küpleri sadeleştirdim. Buradan ne gelir? Eksi 4. Sonuç olarak 9 eksi 8 1 bölü eksi 4. Cevabım bu şekilde bulmuş olurum. Evet, bir sonraki video yine devam edeceğim konuları anlatmaya. Umarım faydalı bir video oldu. Videolarımı beğenip yorum yapıp abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.